Жаса Қазақстан, жаса менің қазағым. Артта қалды қиындық пен азабың. Ола, салам алейкум. Қабдаудандық мәдениетінің бесен жасы. Жақсылық Айдынның алтын уақыт бағдарламасын қолдай отырып, мен Талсай ауылы жастары болып, көпбалалы ата-анамыз Аман Аманова Рышан апамызға қолдау білдіріп, үйіне келіп, шамалы ауларын тазартып беріп жатыр. Қазақ жастары жасай берсін. Ауылына клуб ұжымына көп-көп рахмет. Бақытты болыңдар, дендеріңіз сау болсын, еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Көп-көп рахмет қыздарым, Бибігүлге көп-көп рахмет, балашаған қызығын көрейінім. Оның бар не әкеліп атыр, шайымды, немді, бәрін ағашты кіргізіп атыр қыздар. Жәрдем беріп атыр қыздар. Рахмет, мықты, бақытты болсын. Жақсы, жақсы. Сізге де рахмет. Ауырмаңыз, әже. Ауырмаңыз. Қандай да көмек керек болса, айтып тұрыңыз. Рахмет, айнам, бақытты болсын.